Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Brandon. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat kumamat nga ibinglay ti pakasarita akan ayat. Barang makaipaay iti liwliwakan adal kadag iti naayat adumdumeg. Numaminsan, narigat gayam no ayat laeng ti pagturayan. Gapo ta isupayan ti mangitunda iti pagbasulan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Brandon. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Pare, agkasaramat gayam ni Lisa. Uwan pare. Kat anya ngay, mapantayo ka di? Papan kayo lata pare no kayat yo. Ha? Uy, abay, masakitan ka? Medyo pare. Ha? Agsyat naman kit di pare. Ay katwa na. Angam, saan nga aging tumba Wen, awan ti pagdanagam. Amok a kontrolan ti panaginom ko. Nga oray nasaktanak iti kastaunay. Nay, anak, agkasarmat gaya man ni Lisa. Uwan nga rod tatang. Kunaklakit din no da kayo ti agkatuluyan. Day tamo ti amok tatang. Angam, saan mat? Dagayam sa bali kayan ayat na. Nabayag kayo ka din ang nagwin na swas? Uwan tatang. Ay, yan. Nabayag kayo ang nagayan ayat. Iso ati mo, kat da kayo ti agkatuluyan. Saan na bali tatang? Uray ta sana siya tinagbasol. Isu tinakiwin naswas kanyak, tatang. Di ka matimay idikasar ko, Brandon. Pasensya kan, Lisa. At ngamin tinaramid ko. Lisa, isu asa anak-anak umay. Maawatan ka. Ngam sapay la kumata di nakagura. Saan? Apay kumangay akagura ka? Agyaman na, Brandon. Uray di mo ibaga, amok anasakitan ka iti panagbrekyo ka ni Lisa. Namdi ka unay agladingit. Panunutom laangan, asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa. Ni Stella. Ngamjak lang amin kayat nga makadlaw. Sa nabali, tain inut matkid diyan awat konti amin. Nasayaat mo't no kasta. No apay ngamin nagbreak kayo. Ay, diyak mo Stella. Ngamkas iti kanayon ko nga ibaga. Sa nabali, tasaan na siya tinagkamali. Ha? Katwan mat. Wan mo't kit di Ngam ne. Agsapol kamot ngaminan iti balasang, tapno makaasawa kan. Ha? Dayta ka, tagsin na ay kamanan, Brandon. Sa nabalin, Stella. Uray aglaklakayak siguro na baro. Tapno awan ti parikot. Anya? Ninita, tunggal makita ka. Nakadkadlaw nga danadagsan a parikot mo. Brandon. Apay, adda ka di parikot mo? Adda nga rod. Anya dayta? Amom, idi pa'y laang. Saan kami nga kinkin naawatan iti asawag? Anya? Iso dayta tidakpal a parikot ko. Jak amunuan niya ti aramidak. Kaano pa yan ang rugi dayta? Ay, jakon malagip. 5 miis ti pan nakilangan ti asawa kanyak. Saan pa yan nga gawawin no daduma? Di na pampanunutan nga adda anak mi nga guruuray kan kwa na. Ay, unay mo't ti asawam. Sakit ti ulo nga rod, pare.
Ala, urnuson yu ti amin, ninita. Takaasim at ti anak yu, no kumarkaro day ta sitwasyon yu. Kumusta kan, Brandon? Ha? Siga maggayam, Lisa. Wan, napanak nagpalingke. Apay, nalipatan na ka din? Ah? Saan, Lisa? Ad-ad nga mi napimintas ka. Agyaman na. Kat, kumusta kan? Ah? Nasaya at tamat, Lisa. Kat siga, kumusta kan? Apay adi mo kakuyog ti asawam. Awan nila kay ko. Adda na panan na. Ngam no ti damdamagam ako musta at nasaya at latan. Kas makitak nga rod, Lisa. Una, takas taunay ti panangaywan kanyak ti asawa. Natkit di ah. Iso asi ka, mga asawa ka matan. Madanon to day ta, Lisa. Hay, anyan. Tila mapaspasamak matan dito'y lubong. Ne, apa yan pare? Kasano, nagulumat gaya man ti pamilya damari ni Nita. Kung kano nga rod pare, naistorya na matlaan kanyak dayta. Tulungan ta ida, tapno maurnos na. Gayem tamat ida nga agasawa. Una, bareng makatulong tang agpaiso. Wen pare, makatulong ta. Babaan iti panang palagip ta kadakwada, iti rumbang nga aramiden da. Sigurado ka kadi itirik ng kanyak, Brandon? Ninita. Ay ayatan, kan patpatgan ka unay-unay. Isu asapay la kuma, tadinak pagdua-duaan. Ngam amumat nga daanak iti anak. Idin to tabaro ka. Saan ngong dasday ta rason, tapno di ka ayatan, ninita. Kan maysa, kunam, akanayon kayo nga agapa iti asawam. Kan kunampay, anabayag, adi nagawawid iti balayo. Wan, podo day ta. Kas lang arod nalipatan nan nga adda pamilyana. Saan nabalay ninita? Tanong ayat nakmat, di ka pulos pasakitan. Diyak to aramidan, tikas iti inaramid ti asawa. Nangagkaw ti sayang gusang may papankan ka, Brandon. Anya sayang gusang, tatang? Ngadda ka no relasyon nyo kay ni Ninita. Apay, Brandon, may ibusan ka di iti babae, tapno ti adda asawa na ti inkaarmain. Saan mo, tatang? Ningarod ni Nita tinakarik na iti ayat. Ay na, kilo day ta pa nagpampanunot. Apay, kabaila masublatan ti asawa ti mismo akong parem? Nagsinadan, tatang. Isungawan nga ron ti parikot iti dayta. Sigurado ka nagsinadan? Wen, tatang. Saan pa'y kanong nga ron nagaw-awid ni Fred J. Balayda? Wana, tada nga ron di na nagkinawatan. Ang patsek, ama urnos dan tumetlang ti amin. Isu adi ka kumamainayon ariribok kadakwada nga agasawa. Katwunmat ngamin, tatang. Kasano nga ibagam, asaan, kat adda kakit nga ruden akarelasyon ni Ninita. No awan ka kuma, mabalin akasarita na ni Fred, itinalapat. Tapno agtipon damanain. Angem saan, tadakan anainayon aparikot da. Pare Brandon, sa pela kuma, tadi ka masaksakitan, iti dayto nga ibagak. Anya dayta, pare. Namuak ngamin nga da relasyon nyo kay Ninita. No siya klamay sa, jak umanamong iti dayta. Gaputasan anasayat dayta nga aramiden nyo. Mangsapol ka langan iti balasang armam. Ngam pare, ni ngamin ni Nita tinakarik na iti ayat. Wan angam si aasawan. Ipagpagapum kumamot iti anak da. Pare. Saan ka lang agbalin anaragsak iti relasyon nyo? Gaputasaan anawaya ni Ninita. Gan may sa, aggagayim tayo, agkukumpari tayo. Sana na sayat adenggan as ka mismo agayim ni Fred tinang sublat kini Ninita. Pare Jomar. Ay na, agpanunot ka man na naimbag. Panunutam dagito nga ibagbagak.
Saan akas karina dayta asinirek mo a relasyon, pare? Nasayaan mat na nagranata, Brandon. Apag iso, adata diti restaurant. Lisa, Ket sapay la ko ma. Tamayat ka makin in istorya kanya. katuna. Kumusta ka tan, Brandon? Nasayat mo tata. Ngam, pudno ka di tinadamag ko? Anak relasyon ka iti addaan asawa? Ha? Saan nga iti pan nakibiyang? Ngam kayat ka lang apalagipan kasmay sa apagayam. Lisa, No pudno man day ta nadamag ko. Sapay ko mataag panunot ka. Ngamin, baro ka. Tirumbang apakirelasyon katay awan asawa na. Tapno saan nyo nga ilumlemang ti relasyon nyo. sino tinakaamwam iti dayta? Saanan anas kan nga ibagak na sino? Ngam sapay ko ma. Tadi ka gumura iti dayto nga imbagak ha? Saan, Lisa? Nasayat nga rin no kasta. Ibagbagak lang dayto eh. Tadyak kayat ama ipada ka iti daduma. Ama ilaw ang iti addaan asawa. Wah, masurunak iti dadya, Lisa, pare. Ay, agayat sa pailaan kanyak. Iso apakibibyangan na pailaan tibiyag ko. Apa yan, pare? Ay, kasano? Naranak idi na minsan iti sentro. Nagrana kami iti may sa restaurant. Kunana nga agistorya kami. Ang sabali mo't ibagbaga na. Anya kami ti magbagana ha? Ay, nadamag na kano nga adda ka relasyon ko nga adda asawa na. Kat binagaan nakit din nga agpanunutak kano na imbag. Kasla akit di ubing apang ibagbagaan na iti kasjay. Sikamat. Gusto lang matimbagana. Kan may sa, panangisakit na mo't siguro dahi dyan yung magbagana. Sikamat pare. Ay, Jack kayat tikas dyan yung bagbagana. Ay sus ka pare. Agpanunot kakit di. Amirisam ana imbag dagiti imbagbagana. Gaputawan mo't ti amok adakas iti dahi dyan yung imbagana. Estela, nasaya at mat. Tanakamakam ka. Ne, apa yan, Brandon? Kasla makaungat ka nakakita kanya. Saan matkit di asigat ikaungat ko, Estela? Asino nga rod? Dayjay agayim mo. Asino agayam ko? Kan apay ko ma? Asino pa'y kuma? Dayjay Alisa ah. Ibagaman, adinan pakibibyangan tibiyag ko. Ha? At dalang arudon asawa na. Pakibyangan na pailaan. Amangan mat no agayat pailaan kanyak. Isu apakibibyangan na ti amin nga ramidag. Anya ka di day nga ibagbagang Brandon. Di ka maawatan. Kasano? Kat ultimo pan nakirelasyon ko kat pakibyangan na. Akas laki din adda sakit tinakam na kanyak. No agayat pailaan kanyak, isu akas jay ti ipakpakita na. Basol na. Apay ngamin nga insukat nak. Brandon, awanan ti amok may papan kada kayo ah. Ngam panagkunak, panangisakit na laeng siguro, iso binagbagaan na ka. Nang runa ta, ni kanumat ngamin nenita, ti kaayan ayat mo. O niya? No agpaisuman bilang dayta, agpanunot ka ngamin. Gaputa saan ang maiparbeng dayta nga aramidam. Brandon, naamwak ti bagbagam, asyak ti nagbasol, iso asaan ta ang nagkatuluyan. Huh? Saan ka di ang nagsaritaan taan na imbag ti panagsinatan? Ibagbagam nga insukat ka iti sabali. Ngam saan na po na dayta? Gaputa nag-break tapay, sakbay anak ayan ayatak iti sabali. Lisa. Kan sakbay nga ibagam asyak tinagbasol. Panunutam kumamat no anya tinagbasulam ken nagkurangam kanyak. Kasano ngamin ajak maupay? Ket makitak mat nga awan planum amang ikalay sa kanyak. Imbagak pay kan ka, asikati kayat dagiti dadakkel ko apara kanyak. Ngam pulos, adi mo impakita akayat nak nga asawaan. Huh?
Jakmat kayat ngagpatingga tala nga agayan ayat. Idi ko maimbagak akayat da kadagiti dadakkel ko. Nagplano ka kuman may papan kadata. So adi mo kumamit ipabasol aming kanyak ti panag-break na. Lisa. Ken no kunam nga agayatak pailaan kan ka. Iso abinagaan ka. Nagbidot ka. Kaya't kalaa palagipan gaputa saan ama iparbang tar aramidam. Apay, di ka makonsensya nga damadadaal a pamilya gapukan ka? No arikan. Mabalin kumapay nga urnusan da ninita ti relasyon da iti asawa na. Ngam impatangkan ni ninita ti desisyon na. Ama kisina iti asawa na gapukan ka. Huston, Lisa. Pangaasim. Apay, naragsak ka kadi iti daytang aramida? Umuna, agbasbasol ka, Brandon. May kadua, makadadaal ka iti pamilya. May katlo, si ka mismo ti mangibababa iti bagim. Kasla maibusan ka iti babae. Dakkel ti respeto dakan ka. Iso addi mo kumadadaalan dayta. Amon, pare Jumar, naamiris ko amin ng bagbagan ni Lisa. Kat, agpaiso amin ng bagbagana. Kat, anya ita? Nasakit, pare. Nagkurang akan ko na idi. Nagbutangak ngamin ito obligasyon. Iswadyak dinakdakamat ti panagsimpami. Kontento aglangan iti panagkuykuyog mi. Kat, amumitan. Isong amumon ti aramidem. Nadaman pakarik nami ti ayat. Anyang iti plano iti relasyon nyo kinininita. Kasarita, pare. Tapos danmin ti relasyon mi. Kat dumawat ak matan iti pamakawan ni Fred. Nasayat mat, ta nakapagpanunot kan. Wan pare. Kat dakkel unay ti pagyamanak kan ni Lisa. Taga po kadagit imbagbagana. Nalawlawagan ti panunot ko. Nakaamirisak kat nagwinnaswas kamin kinininita. Dakkel unay apagyamanak iti apo, gapo ta natignay ti riknak. Babaan iti pamagbaga ni Lisa. Iti sana nagbayag, nagabrodak, gapo ta kayat ko ti mayadayo kinininita. Kat idi agangay, nadamag ko ana ornos damutlaangan nga agasawa ti pamilyada. Alakastan kat agyaman unay. Tuy pagayam mo, Brandon. Pagayam Brandon, agyaman iting kapanangibinglay iti pakasaritaam. Kat husto launay tinaibagam, anarigat no maminsan, no tilaeng ayat ti pagturayan. Gapo ta mabalin aday ta ti mangitunda, iti pakaisagmakam, ken pagbasulam. Ala, amumon pagayam ko. Bueno papagayam, ing kanangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged, itinagan a Brandon, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti madireksyon, Virgie Baclay. Sound effects, June Reb. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.